Iyi ni radio BBC Gahuzamiryango. Ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41 ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga binini no kuri internet kuri bbcgahuza.com. Buni saa 10 n'igice ku isaha mpuzamakungu ya GMT, isaa 12 n'igice mu Rwanda no mu Burundi, muri kumwe na Nina Iradukunda. Ndabahaye mwiriwe n'ikaze bakunzi ba BBC Gahuzamiryango. Izi ni ngingo z'amakuru yo ku munsi wa mbere itariki 20 z'ukwicumi 2025. Mu Burundi, Banki Nkuru y'Igihugu BRB iragabisha abantu ngo ntibabandanye kwibwa n'ibigo by'amamicrofinance bimaze kwiba amahera y'abanyagihugu yababa hafi miliyaridi 10 mu kiringo c'imyaka 3. Bahendwa gute? Abantu rero barahenda abanyagihugu kujyo babwira ati zana amahera yawe tuzokunkira ku mwaka 60%. Ayo mafaranga uri umuntu yumvira cyumva ko ntawe yakura. Abagomba kugira ngo abahende muzana amafaranga menshi yegeranye amaze kubona ko kwije abenshi baca banyika. Mu kiganiro yagiranye na BBC, Moise Katumbi yavuze ko ariko arakora ibishoboka vyose kugira amahoro agaruke muri Kongo, kandi ko yifuza ibiganiro bidakumira na leta ya Kinshasa. Abategetsi ba gisirikare bari ku butegetsi muri Myanmar bavuga ko ingabo zabo zafashe ikigo KK Park kizwi cyane kwibishuru yeri hamwe n'abakozi bacu barenga 2,000. Tubafitiye n'igikino n'ikiganiro c'inkino. Aya makuru ayobowe na Mark Niyonkuru. Idoni David byose ni mukanya Prudence Ngiyumva je kudusomera yavugwa kwisi. Urwego rubika amakuru ya mudasobwa z'ikigo Amazon ruravuga ko hakiri ibibazo bikomeye kuri serivisi zimwe na zimwe nyuma yuko imbuga nyinshi n'uduporogaramu dukoreshwa mu itumanaho tuzwi nka apps biviriye ku murongo wa internet kwisi hose, zirimo nka Snapchat, Duolingo ndetse na Roblox. Nyuma y'amasaha arenga 6 amwe muri ayo maporogaramu yagarutse ku murongo. Amazon yari yavuze ko yakemuye icyo kibazo. Ikigo gikurikirana iby'ibyo Down Detector cyavuze ko cyabonye ibibazo birenga miliyoni 6 n'igice byagize ingaruka ku bigo birenga 1,000. Igisirikare cy'ubutegetsi muri Myanmar kiravuga ko ingabo zacyo zafashe imwe mu nyubako zizwi cyane mu bikorwa by'uburiganya hafi y'umupaka wa Thailand. Aha hantu abakozi bashukira abanyamahanga mu kubareshya babizeza amahirwe y'ubucuruzi cyangwa urukundo habaye kimomo cyane muri aka karere kari mu gihugu cyamunzwe n'intambara. Iyi nzu izwi nka KK Park yarezwe gucumbikira abanyamahanga bazanwa ku buryo butemewe n'amategeko bagahatirwa gukora muri ibi bikorwa by'amagendo bikorerwa ku mbuga za internet. Abategetsi bavuze ko bafasha abantu barenga 2,000 bakoreraga mu nyubako zifite imirongo y'itumanaho yakozwe n'ikigo cya Elon Musk cya Starlink. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yageze ku rwego rukomeye mu guhashya Ebola. Umurwayi wa nyuma yasezerewe mu bitaro ejo hashize bitangiza igihe cy'iminsi 42 yo gutangaza ko iki cyorezo cyarangiye. Kuva mu cyakwaduka ku itariki ya 4 z'ukwa 9 habonetse ubwandu 64. Abarwayi 19 barakize kandi nta bundi burwayi buragaragara kuva ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa 9. Ni inkuru mugezwaho na Anne Marie niwe mwiza ya Emery Makumena. Dr. Mohamed Janabi, umuyobozi mukuru w'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima ku rwego rwa Afurika, yashimye kugukira kwihuse, avuga ko ari ikintu kidasanzwe. Uyu muyobozi kandi yongeyeho ko ibi byatewe n'ubufatanye bukomeye hagati ya OMS n'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Itsinda ry'ubutabazi rigizwe na Minisiteri y'Ubuzima n'abandi bafatanya bikorwa banyuranye bakomeje gukorera Iburape ahari izingiro ry'icyorezo cya Ebola, agace gaherereye hafi y'umupaka wa Angola. Itsinda ry'abaganga naryo rirakomeza kugenzura ndetse no gukingira, kandi biteguye gutabara bwangu mu gihe hakongera kugaragara icyorezo cya Ebola muri ako gace. Mu gihe byakomeza bitya, hazatangazwa mu buryo budakuka mu kwezi k'Ukuboza ko Ebola yaba yatsinzwe burundu. Papa Leo yakoranye n'abarokotse ibikorwa by'urukozasoni bishingiye ku gitsina byakozwe n'abihayimana muri Kiliziya Gatolika. Ni inama akoranye nabo ku nshuro ya mbere kuva yakwimikwa mu kwezi kwa 5. Ihuriro mpuzamahanga ry'abakorewe ayo mahano ryavuze ko basabye papa gushyiraho uburyo butababarira na gato abapadiri bakora ibyo bikorwa ku isi. Mu myaka ishize Kiliziya yashegeshwe cyane n'aya marorerwa yarimo ihohoterwa ndetse no kurihishira.
mu cyumweru gishize komisiyo ya Vatikani irinda abana yashinje abayobozi bakuru muri kiliziya kugenda bigura intege mu gufasha abakorewe iri hohoterwa. Abaganga hano i London bashoboye kugerageza ubuvuzi bw'ubuhumyi bugira ingaruka ku bantu babarirwa muri za miliyoni ku isi. Ubuhanga bushya burimo akuma kanzunya gashyirwa inyuma y'ijisho kohereza amashusho yo gufata mu gafuka gato kayatunganya kakayasukura mbere y'uko yongera koherezwa muri ako kuma, noneho agasomwa n'ubwonko bw'umurwayi akongera kubona. Umuganga ubaga amaso wagize uruhare muri ubu buvuzi yavuze ko ibyagezweho bitangaje. Umurwayi umwe wari warahumye yavuze ko ari ibintu birenze ibibera ku isi ko bashobora kongera gusoma. Inkuru ya Fegowash muri mu ijwi rya Gisele Berwa. Umurwayi yambara indorerwamo z'amaso zifasheho akuma gafata amashusho. Ayo mashusho yoherezwa ku kuma kinjizwa mu mubiri kazwi nka microchip inyuma y'ijisho, nayo ikayohereza ubwonko hifashishwa ikoranabuhanga rya mudasobwa. Mu barwayi 32 batabonaga bakoreweho igeragezwa ku rwego mpuzamahanga, 27 bashoboye kongera gusoma bakoresheje imboni isanzwe y'ijisho. Iri koranabuhanga ntiriremerwa gukoreshwa kandi bishobora gufata imyaka myinshi mbere y'uko ryemererwa gukoreshwa mu buvuzi. Aya ni amakuru ya BBC. Colombia yahamagaje ambasaderi wayo i Washington nko gusubiza icyemezo cya Perezida Donald Trump cyo kongera amahoro no guhagarika inkunga yahabwaga iki gihugu. Ubu bushyamirane bukomeje kuzamuka hagati y'ibi bihugu bisanga mu mateka y'ubufatanye bushingiye ku bitero rwishi bigabwa n'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku bwato buregwa ko bufitanye isano n'abacuruzi b'ibiyobyabwenge. Perezida wa Colombia aherutse gushinja Washington gukora ubwicanyi kubera ibyo bitero. Mu gusubiza, Trump yavuze ko uyu muperezida wa Colombia Gustavo Petro ari uwo yise umuyobozi ucuruza ibiyobyabwenge bitemewe n'amategeko. Nina urakoze Prudence Ngiyumva kuri ayo makuru. Amakuru ku buryo burambuye tuyahere muri Myanmar. Abategetsi ba gisirikare bari ku butegetsi muri Myanmar bavuga ko ingabo zabo zafashe ikigo kizwi cyane kwibishuru yeri hafi y'umupaka na Thailand hamwe n'abakozi bayo barenga 200,000 n'iminara yakozwe n'ishirahamwe rya Elon Musk ryitwa Starlink. Ico kigo cyitwa KK Park cyagirizwa gucuruza abanyamahanga baharugwa mu bihumbi, kikabahatira gukora ibikorwa byo kwibisha uruyeri ku mbuga ngurukana bumenyi. Ni inkuru ya Jonathan Head mwumva mwijwi rya Chancellor Abimana. Igisirikare ca Myanmar kimaze igihe kiregwa kuronka inyungu mu bikorwa by'ubusuma bukogwa mu buryo bwa scam bikunze gukogwa n'imigwi y'abagizi ba nabi b'abashinwa. Ubu ubwo busuma bukaba bukwiragiye mu gihugu cose. Igisirikare cavuze ko cafashe congera gikuraho burundu kimwe mu bibanza bizwi cyane ko bikorerwamo ubwo busuma kizwi ku izina rya KK Park kiri ku ruzi rusanzwe rugabura Myanmar na Thailand. Iryo tangazo ryasohowe risa n'iritumbiye ku gihugu c'Ubushinwa co gisanzwe gifashe mu mugongo ubutegetsi bwa gisirikare kandi kimaze imisi gishira igitsure kuri Myanmar ngo hafatwe ingingo zihagarika mwene ubwo busuma bwo kuri internet. Ariko rero igitigiri c'abakozi igisirikare kivuga ko casanze muri KK Park barenga 200,000 ni gito cane ugereranije n'abazi ko bahakorera. Benshi bikaba bivugwa ko ari abo muri ico gihugu nyene atari abakozi b'abanyamahanga. Amasoko ya BBC avuga ko ubwo busuma bukibandanya muri ico kibanza ndetse no mu bindi bibanza byinshi biri ku rubibe, byinshi muri byo bikaba bikingiwe n'imigwi yitwaje ibigwanisho ikorana n'igisirikare. Cifashishije ibihumbi n'ibihumbi by'abaheruka kwinjira muri ubwo rwego bashasha n'ubuhinga bwa drone cakuye mu gihugu c'Ubushinwa, igisirikare carashoboye kwigarurira uturere tumwe mu ndwi ziheze twari twarigaruriwe n'imigwi yitwaje ibigwanisho mu myaka 2 iheze. Tuandanyirize mu karere k'ibiyaga binini mu Burundi haravugwa amashirahamwe mato mato yo kuziganya no kuguranana azwi nka microfinance muri mugi gifaransa amaze kwiba amafaranga y'abanyagihugu ashika hafi miliyari 10 mu kiringo c'imyaka 3. Banki nkuru y'igihugu irabagabisha ngo ntibabandanye bibwa. Umuyobozi ajejwe kugenzura uko amabanki n'amamicrofinance akora muri Berbe Simplice Nsabiyumva avuga ko abantu batohendwa n'inyungu z'umunengera bene ivyo bigo bibemerera kuko ari kubaresha gusa. Ahejeje kuremesha ikiganiro n'abanyamakuru n'ibinyamakuru byo mu Burundi, mugenzi wacu Patrick Waso yaciye yegera Simplice Nsabiyumva abanza kumubaza uko ico kibazo cifashe. Nivyo hariho kategoria ya microfinance
ya kane irimo ibyo twita amagroupement financier communautaire. Amagroupement financier communautaire rero arafise amategeko akorerako, ariko bamwe na bamwe muri bo hari usanga badakoresha amategeko ko ari bagaca bagomba kwikorera ivyabo, basaba abanyagihugu amahera bita ngo ni placement, ni kuvuga abanyagihugu akazana agashira amahera muri groupement bagaca bavuga ko bazoyahemba, bya twita ko applica amato d'intérêt créditaire kandi bitemewe n'amategeko. Abantu rero barahenda abanyagihugu kugira babwira ati zana amahera yawe tuzokunkira ku mwaka 60%. Iyo 60% mu bisanzwe mu zindi kategori mu conference y'ama banki ni hamwe bakubwira ngo wowe tuzoguha 7%. Ni kuvuga ko uwo muntu ayo mafaranga uri umuntu yumvira cyumva ko ntawe yakura, abagomba kugira ngo abahende muzana amafaranga menshi, muzana amafaranga menshi yegeranye, amaze kubona ko kwije abenshi baca banyika. Abadashoboye kunyika nabo ubutungane bukabarondera bukabafata kugira bubishuza amahera mugabo ibyo tubona bakora nubwo ubutumwa bwabafashe baguma babiryamye ko ku buryo gutanga amakuru yavyo kugira ngo bamenye iyo byashizwe tubona ko ari ingorane. Amafaranga yoba yamaze kunyegera cyangwa kwibwa bene gihugu yo barangana gutegera muri ya groupement financier muvuga. Ntago byoroshe ko wovuga exactement le montant yitwa ko iri réel, kuko ibyo baduha hamwe na hamwe baduha ibiharuro bimwe bitari vyo, ariko iyo tugaje kugira amankete yacu ni ibiharuro byababa miliyari 10. None abamaze kunyuruza ayo mafaranga y'abene gihugu mu bamaze kubafata hamwe bamwe bamaze gufatwa cenge n'umurace barondeza. Bamwe barafashwe barafungwa, ubutungane ko barakurikirana, abandi no baca barondera, akabona abandi tuzi ko bamaze kwiruka bagahunga, ariko warondere iyo yahungiye nawe ntwatoye ko baragenda bakinyegeza, ariko twumva batubwira ko bahunze. Mbere ko microfinance yemegwa kugurugwa mu gihugu cyose turazi yuko ategezwa kwemezwa na BRB. None ni gute microfinance yugurugwa yemeje na BRB ko usanga yiba bene gihugu kandi musanzwe muzi yuko ari abantu badatomoye? Ni gute mubemerera? Kubemerera tubemerera kuko hariho itegeko ribemerera gukora, ariko kandi tubemera tubaha n'itegeko bageze baritwaye, ariko icyo baje nuko iyo baritwaye bamwe bategeka kuri bitari ivyo nyinshi zirakora neza kandi ziramaze guteza abanyagihugu imbere bakikenura mu tubazo tuba bafise, nubwo hatabura abonyene, ariko icyo baje nuko abonyene baza bafuse amanyanga nibo baronka amafaranga menshi, kuko baba bafise bahimiriza abantu kubazana amahera. Kuko umuntu ubwiye ngo jereza ni miliyoni 10 ndaguha 500 ku kwezi, acaza yiruka ngo ndaronsa ngiye gutungira. Hari amafaranga bamwe amaze mwaramuazi savye kugira ngo murazigwatiriza imbere yuko zugurura. Ayo mafaranga nashobora gufasha cyangwa gushumbusha babandi bo babibwe. Oya, ayo mahera nta yariho. Groupement ije kwiyarikisha nta mahera tuvuga ngo ni naze, kuko twe dufata ko ari abantu bazi ibyo bakora, kandi amagroupement n'abantu usangwe bakoresha udufaranga duke kuko iyo tuvuye kuvuga ko umwe nta burenza miliyoni 5 z'ideni, ni kuvuga ko abanyagihugu baba bazinanye bishira hamwe kwatekwa twegende duhera nituma kugwira duhana hanemo madeni umwe atarenze miliyoni 5. Kuvuga rero ko umuntu yoshiraho fond ijejwe kugarantisa amafaranga amagroupement atora, icyo si kibi cyo kwiyumvirirwa mu minsi za, ariko uyu munsi nta gihari. Muba muzi ama microfinance nayahe yoba yarivya bene gihugu ziriho zishika nko kuri 6-7 gutyo. Ubu ko mwazihagurukiye ama groupement igiye kurikira heho niki? Cyuko turiyumvira ko amategeko ahari yo kongera akajamo izindi ngufu zikwiye gose kurusha uko biri ubu. Ikindi harafashwe ingingo yuko ubu ibintu byo kugira ibyo tama mutation institutionnelle biba birahagaze, hamwe no kwa registrer ama groupement gushika igihe amategeko yandi azobanza kuruza akavuga ko bagiye gukora kurushaho. Uwo yari Simplice Sabiyumva yari kwaganira na Patrick Waso. Ni saa 11:43 muri studio za BBC London, saa 12:43 nyene mu Rwanda no mu Burundi. Amakuru yacu arabandanya nyuma y'akaruhuko gato. Tuje mu Rwanda. Gukuraho visa hagati y'u Rwanda na Senegal ni ingingo izokorohereza urudandazwa nk'uko vyemejwe mu rugendo rw'akazi rw'umukuru wa Senegal Bassirou Diomaye Faye yahoramo mu Rwanda. Urugendo rw'iminsi 3 rwaheze ejo, ibihugu vyombi bishize umukono ku masezerano yo mu rwego rw'ubufatanye mu burimyi, amagara, imikino n'ibindi. Ni inkuru mushikirizwa na Jean-Claude Mwambutsa i Kigali. Abubakar Thiam ni umunyasenegal umaze imyaka isaga 30 mu Rwanda, akora ubucuruzi bw'imitako yo ku mubiri cyangwa bijouterie. Ni umwe mu bakora ingendo nyinshi hagati y'u Rwanda na Senegal ari mu bikorwa bye by'ubucuruzi.
avuga ko ingendo zari zisanzwe zarorohejwe hagati y'impande zombi ariko ngo ubwo zishimangiwe n'abakuru b'ibihugu bigiye koroha kurushaho. Hari ibintu byinshi bihendutse muri Afurika y'Uburengerazuba nko muri Senegal na Mali, nk'imyambaro y'abagore mu bwoko bwa baze. Murabizi ko muri Senegal ariho ibarizwa. Nzi abanyarwanda benshi bajayo nka buri mezi 3 bagiye gushaka ibicuruzwa. Iriya ni isi y'ubucuruzi. Ntabwo mvuze muri Senegal honyene, ahubwo ni muri Afurika y'Uburengerazuba. Umunyarwanda avuye aha kenshi abagiye ku mugwa mukuru wa Baze. Naho abanyasenegale baza mu Rwanda akenshi babazanywe n'imyuga nk'ubudozi. Icyemezo nk'iki kizofasha aba bose. Andi masezerano yasinywe hagati y'ibihugu byombi ari mu rwego rw'ubuhinzi, ubuzima n'ikoranabuhanga. Urwego rw'imikino ni rumwe mu zigaragara ko zahawe umwanya munini muri uru ruzinduko. Kuri iki cyumweru Perezida Diomaye Faye yagaragaye ari kumwe na Paul Kagame bagenza amaguru mu kiswe Car Free Day cyangwa se umunsi uba warahariwe abanyamaguru, imodoka zigakumirwa mu mihanda imwe n'imwe. Senegal izakira imikino Olympique y'urubyiruko umwaka utaha. Iki kikaba kimwe mu bikorwa bikomeye by'imikino kizakirwa n'igihugu cya Afurika. Abategetsi b'u Rwanda bemeye ko bazasangiza Senegal ubunararibonye bakuye mu gutegura imikino shampiyona y'isi y'amagare yakiriwe n'u Rwanda mu kwezi gushize. Perezida Diomaye Faye avuga ko Afurika yakunze guhezwa mu mitegurire y'imikino ikomeye, ariko akaba asanga ibi bigomba kurangira. Uretse Afurika y'Epfo yashoboye kwakira igikombe cy'isi cy'umupira w'amaguru mu mwaka wa 2010 ndetse n'u Rwanda ruherutse kwakira shampiyona y'isi y'amagare. Diomaye Faye agasanga bibabaje kuba nta kindi gihugu cya Afurika kiremererwa kwakira imikino nk'iyi. Muri uru ruzinduko byifujwe ko habaho komisiyo yo ku rwego rwo hejuru kandi ihoraho hagati y'ibihugu byombi, igakurikirana hafi ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano yasinywe, ndetse hagatekerezwa n'izindi nzego ibihugu byombi byakwibandaho mu mibanire yabyo. Jean-Claude Mwambutsa, BBC Gahuza Miryango, i Kigali. Urakoze Jean-Claude Mwambutsa. Tugume mu Rwanda, mu karere ka Rubavu mu gace ka Nyamyumba hari amasoko y'amazi ashusha azwi nk'amashyuza canke amashuha mu Kirundi. Aka gace kahindutse kubukira rugendo bivuye kuri ayo mazi. Yaba abanyamahanga canke abene gihugu bahazanwa cane no kwikandisha imitsi hakoreshejwe amashuha. Abashakashatsi mu by'ibirunga bavuga ko amashuha akomoka mu duce twabayemo ifuruza ry'ibirunga. Ayo mazi ashobora kuvura indwara zimwe zimwe zirimo iz'imitsi n'ububabare kubera ivyunyunyu byarimo. Ni inkuru ya Yves Bucyana. Naje hano banterura ngendera mu kagare kugira ngo ngere ku mazi. Ufite Imana Bernard aza mu mashyuza kwikandisha imitsi byibuze 3 mu cyumweru kubera indwara zitandukanye zamuzonze. Hari umudogiteri wangiriye inama yo kuyoboka amashyuza. Narabaye paralize, ndashobora kugenda, nagendaga banteruye mu kagari. Uko iminsi igenda ishira, imitsi ikagenda irambuka, bankorana massage, mbese ubuzima numva bwaragarutse. Ubu ngubu bumeze neza, cyane nko kuri diabete, nkoze ibizame inshuro nyinshi. Ubu ngiye kumara imyaka 5 nza hano mu mazi. Diabete rwose no mu maraso, nta sukari mfite mu maraso. Aha mu mashyuza ya Nyamyumba ni ku nkengero z'ikiyaga cya Kivu. Hari ibizenga by'amazi bitandukanye bifite amasoko azana amazi ashyushye cyane. Abashakashatsi ku mazi y'amashyuza bavuga ko ari amazi ashyushywa n'umuriro wa magma uba mu nda y'isi, akaba akunze kuboneka ahari ibirunga bitazimye. Abo nsanze hano ku mashyuza bamwe ndabona bidumbaguza, abandi hakurya bicaye ku bizenga by'amazi batuje, aho umwuka ushyushye cyane ubazamukiramo mu mubiri, ibizwi nka sauna. Ndabona n'abasigwa urwondo rw'ingwa. Ese rwo rufasha iki? Bosco ni umwe mu bakora massage. Ni ukuvuga ngo irumba riba amaseri minero bitewe nuko turi kurana mu mazi tukakubirunga. Turi gusiza irumba rigashira imitsi karambuka na pozo mezi gafunguka kumeze neza cyane. Umushakashatsi ku micungire y'ibiza no gukurikirana ibirunga Dr Dushime Drix avuga ko ubushyuhe bw'amashyuza buva kuri -60 kugera kuri 70, kandi ko atandukanye n'amazi yo mu biyaga cyangwa imigezi, kuko amashyuza afite ubushyuhe buhoraho n'imyunyu ngugu biyaha ubushobozi bwo kuba yavura indwara. Iyo bakunanura imitsi bakoresheje ayo mazi cyangwa iyo yicayemo ya mitsi yazibye cyangwa iri hafi kuziba,
irakangurwa bikakorohereza cyangwa bikagukiza indwara harimo iz'imitsi. Impamvu ya kabiri ni imyunyungugu iyabonekamo nka calcium, sodium, magnesium ifasha umubiri kwisukura no kuvura uruhu. Impamvu ya gatatu ni uko iyo akoresha ibyuya byinshi mu gihe yicayemo bikaba byatuma umubiri usohora imyanda bigafasha kuruhuka no kugabanya umunaniro. Avuga kandi ko ari ngombwa kugirira isuku amashyuza kuko ibitandukanye n'ibyo bishobora kwanduza izindi ndwara. Amashyuza ya Nyamyumba akurura cyane ba mukerarugendo baturuka mu bihugu bitandukanye ku isi. Victor Kiprotich Kipto aturuka mu gihugu cya Kenya. Nimekuwa na experience. Hano namaze kuhamenyera. Bankanakanze imitsi y'amaguru n'amaboko nk'iminota 30 ndumva hari cyahindutse muri jewe kuko ninjye hano mfise umunaniro mwinshi cyane ariko ubu ndumva ameze neza rwose. Kusikia vizuri. Si kama nilivyoingia hapa. Niliingia hapa nikiwa na uchovu. So kuvuga ko leta itazi ibikorwa byo kuvurisha amashyuza kuko amashyuza ya Nyamyumba acungwa n'ishyirahamwe rizwi n'akarere ka Rubavu. Gusa Minisiteri y'Ubuzima ikangurira abantu kubanza kujya kwa muganga mbere na mbere kwisuzumisha indwara iyo ariyo yose. Yves Bucyana, BBC Gahuzamiryango i Rubavu. Urakoze Yves Bucyana. Tugaruke hano i Londres. Uyu munsi Moise Katumbi yatsinzwe amatora y'umukuru w'igihugu muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu 2023. Yasuye studio za BBC ahari mu buzinduko hano mu Bwongereza. Ibi bibaye mu gihe mu ndwi iheze i Nairobi muri Kenya hari hakoraniye inama y'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa bagize urunani bise Sauvons la RDC yari yahamagaje n'uwahoze ari umukuru w'igihugu Joseph Kabila. Akaba haravugwa ko na Moise Katumbi yagomba kuyitabira. Mu kiganiro yahaye BBC Gahuzamiryango yavuze ko yari ko arakora ibishoboka byose kugira amahoro agaruke mu gihugu ciwe kandi ko yifuza ibiganiro bidakumira na leta. Navuganye nawe mbanza kumubaza ikimugenza mu Bwongereza. Ndi mu buruhuko hano mu Bwongereza. Ni igihugu nkunda. Mu ndwi iheze mu nama yatumijwe na Joseph Kabila i Nairobi. Abatavuga rumwe na leta ya Kinshasa bashinze urunani rwa politike rwiswe Mouvement Sauvons la RDC. Bari bakwiteze kuza kubana nabo muri iyo nama. Kubera ko ititabira iyo nama. Vous savez d'abord je suis en Angleterre aussi c'est pour quelque chose. Cyambere cyo nuko kuba ndi hano mu Bwongereza harimo no kuvugana n'abantu bamwe bamwe. Nahora no muri leta zunze ubumwe za Amerika. Ndiko ndakora uko nshoboye kose ngo amahoro agaruke mu gihugu cacu. Dusaba ibiganiro birimwo bose, igihambaye kuri twebwe. Ni ibiganiro birimwo bose. Umunsi ibyo biganiro bizoba tuzoronka amahoro mu gihugu cacu. Kuko atabiganiro birimwo bose turiko turatakaza bene wacu b'abanyekongo. Hari ugusambanya ku nguvu mu buseruko bwa Kongo. Nico gituma dusaba umukuru w'igihugu cacu ibiganiro birimo abanyekongo bose. Umukuru w'igihugu ategerezwa kubwira ukuri abanyekongo. Ivyabaye i Nairobi, Sauvons le Congo, nabo nibaza ko basaba ibiganiro vya bose. Co kimwe n'uruhande rwa Martin Fayulu. Turabatavuga rumwe n'ubutegetsi turondera ineza y'igihugu. Turi mu nama nshingamateka. Dusaba ivyo biganiro birimo bose kugira intambara ihagarare. Nous demandons aussi un dialogue inclusif pour faire taire les armes. Nashigikiye n'urwo runani Mouvement Sauvons la RDC. Nta numwe dushobora kwankira kuko twese dufise icerekezo kimwe. Ariko ntimwanyishuye igituma mutitabira ubutumire bw'inama y'i Nairobi. Je vous ai dit que nous avons notre nakubwiye ko dufise urwego rwacu umugambwe wacu Ensemble pour la République. Twarakoze ikoraniro ryacu Buruseli, twarasohoye itangazo ryacu. Nabo bakoze iryo hwaniro rindi mbere dutera intege. Nkuko dutera intege Martin Fayulu. Iwacu hari inzego nyinshi kandi ni kuva kera. Murazi twarigeze kuja hamwe na UDPS igihe twashinga Rassemblement. Nico kimwe rero n'ubu. Turashima rero abantu bose bafite icyerekezo kimwe kugira amahoro agaruke mu gihugu cacu. Kuva mutsinzwe mu matora y'umukuru w'igihugu yabaye mu 2023 muri Kongo, Bwana Katumbi wagiye mu gacerere. Nta mabanga mwashinzwe muri leta, abantu baribaza aho Moise Katumbi yaroye. None ubu muraciva ko mu gifise ijambo ku rubuga rwa politike.
sinatsinzwe. Katumbi yari umukandida. Ikibabaje mu gihugu cacu nta matora yabaye. Habaye ubusuma aho mu gujejwe amatora na leta ya Kongo basanze mu mazu y'abantu bashigikiye ubutegetsi imashini z'amatora zirenga ibihumbi 38. Nta wigeze akurikirana. Iwacu amatora yaterezwa kumara umunsi umwe agatangura isaha imwe mu gitondo ntarenze isaha 11 z'umugoroba. Ariko kugira bahindure ivyavuyemwo babandanye muri ubwo busuma amatora yamaze iminsi indwi. Katumbi nta matora yigeze atsindwa kuko nta matora yigeze aba. Iyo haba amatora y'ukuri Katumbi yari utsinda. Kuko rero ndi umuntu w'amahoro kubera Tshisekedi yatangaje ko yatsinze biciye kubiri n'amategeko, sinashaka ko amaraso aseseka. Nashaka ko igihugu gitera kije imbere. Tshisekedi asigaje imyaka 3 canke 2 n'inusu, tumwifuriza amahirwe meza. Ariko ico dusaba Perezida Tshisekedi ategerezwa kubwira abanyekongo muri ivyo biganiro vya bose ingene M23 yaje ikishasa, ingene M23 yasubiye kuvyora intambara, ico bari bumvikanye naho ibintu byapfiriye. Qu'est-ce qui n'a pas marché? Uwo yari Moise Katumbi. Ubu n'umwanya w'ikiganiro c'inkino mushikirizwa na Eve Bucyana. Mwireho neza mwese bakunzi b'imikino kuri BBC. Mpere mu Rwanda mu mpira w'amaguru APR FC yaraye itsinze Mukura Victory Sport igitego kimwe ku busa. Ni umukino wa shampiyona yakomeje mu mpera z'icyumweru. Umukino wabereye ku kibuga cy'Inyamirambo wabanjirijwe n'uwa Police FC nayo yatsinze Gicumbi igitego kimwe ku busa, ikomeza kuyobora shampiyona ifite amanota 12. Rayon Sport ya kabiri n'amanota 7 yo yatsinze Rutsiro 3-1 ku wa gatandatu. APR FC na Marine ziza ku mwanya wa gatatu n'amanota 6, ariko APR FC yo ikaba ikinnye imikino 2 gusa. Nkiri mu Rwanda, ikipe ya Academy ya Bayern Munich yo mu Rwanda y'abatarengeje imyaka 16 ikobutse mu irushanwa rya FC Bayern Youth Cup World Final ryabereye mu Budage, rigahuza amakipe y'amarerero y'abakinnyi ba Bayern Munich ku isi. Iyo mu Rwanda yasoje irushanwa ku mwanya wa kabiri itsinzwe gusa na Nigeria. Ni mu gihe umunyezamu wayo Alphonse Ngumuremyi yahawe igihembo cyo kuba umunyezamu mwiza w'irushanwa. Ubu noneho twerekeze mu Bwongereza, shampiyona ya English Premier League. Nyuma y'imyaka 9 Manchester United idakandiraho kuri Liverpool iwayo Anfield, United yaraye ikoze ibitatekerezwaga na benshi ihatsindira Liverpool. Ibindi no ku mikino yabaye mu mpera z'icyumweru reka tubibwirwe na Prudence Ngyumva. Intsinzi ya Manchester United ifite igisobanuro kiruta umumaro w'amanota 3 yatahanye kandi kwi. Ahanini kubera ubukana bw'igitutu kidacogora gituruka ku mateka y'ikipe ihimbwa amashitani atukura yo n'umutoza wabo bari bamazeho igihe. Byatangiye nk'ikibatsi igihe Brian Mbeumo yagwaga hasi hagati mu kibuga, ariko agahaguruka bwangu atumbera izamu rya Liverpool ku munota wa 2 gusa, umupira urukira mu nshundura za nyezamu Mamadashvili. Nyamara Liverpool ifite abakinnyi b'ibikonyeze mu gutsinda ibitego yamaze iminota 78 yose itaragombora. Ariko na nyuma y'uko Cody Gakpo ayihaye icyizere cyamaze iminota 6 gusa mbere y'uko myugariro Harry Maguire yateye icya kabiri cy'umutwe cyahaye Manchester United intsinzi itari yitezwe kuri stade Anfield ya mbere mu myaka ikabaka 10. Ku mutoza Ruben Amorim ngo ibyishimo asangiye n'abafana byerekana ko nta mvura idahita. Kuri Arne Slot wa Liverpool avuga ko gutsindwa umusubizo bishyira ibihato mu cyizere cyo kugumana ikamba rya Premier League yegukanye mu mwaka ushize. Mu yindi mikino, Aston Villa yatsinze Tottenham 2-1, naho Arsenal ikomeza kuyobora urutonde rwa shampiyona nyuma yo gutsinda Fulham 1-0, mu gihe Manchester City y'Igisataburenge yahannye Everton 2-0 byinjijwe na Erling Haaland. Nottingham Forest yandagarijwe iwayo na Chelsea 3-0. Brighton Hove Albion ikomeza umuhigo wayo kudatsindwa na Newcastle iyihonda 2-1. Kuri uyu wa mbere, West Ham irasoza imikino y'umunsi wa 8 yakira Brentford mu burasirazuba bwa London mu kanya saa 2 ku isaha ya London. Urakoze cyane Prida. Mu zindi shampiyona ku mugabane w'Uburayi, Real Madrid yaraye isubiye ku mwanya wa mbere nyuma yo gutsinda bigoranye cyane ikipe ya Getafe y'abakinnyi 9 igitego kimwe ku busa cya Kylian Mbappe. Real Madrid irarusha Barcelona amanota 2 mu gihe aya makipe yitegura guhura mu mpera z'icyumweru. Barcelona yo ku wa gatandatu nayo yatsinze bigoranye ikipe ya Girona ibitego 2-1. Mu Budage ho ikipe ya Bayern Munich niyo yatsinze 2-1 umukino ukomeye wayihuje n'ikipe ya Borussia Dortmund.
amakuru y'uno munsi agarukiye ngaha mwakoze kubana natwe agahwana